Чебоксары арена пӑр керменӗ ыран ҫӗртме уйӑхӗн 3-мӗшӗнче «Алиса асамлӑх тӗнчинче» шоупа чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлӗ. Уява тӗнче шайӗнче палӑрнӑ конькипе эрешлесе ярӑнакан ҫӑлтӑрсем Ирина Слуцкая, Елена Бережная, Раҫҫей хоккей федерацийӗн президенчӗ Владислав Третьяк хутшӑнӗҫ. Мероприяти тӗлне ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме пур майсемпе усӑ курнӑ. Пӑр керменне кӗнӗ ҫӗрте металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа та спорт комплексне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнакансен шоу пуҫланиччен пӗр сехет маларах килмелле пулӗ. Пысӑк сумкӑсемпе металтан тунӑ япаласене килте хӑварма тӑрӑшӑр.